Меня мама белорусская, я только приехала с Белоруссии. Я вам желаю, чтобы у вас была свобода и души, и всего остального. И здоровья, конечно. Мне, например, очень нравится, что в Беларуси стабильность уже многие года, и вот я хотел бы пожелать, чтобы дальше так и было у них стабильно все. И никогда не было войны. Свободу, незалежність, хороший настрій і благополуччя. Це все, що потрібно білорусам. І самостійність. Во-первых, пожелать им удачи, ихнему лидеру Лукашенко в политике, чтобы его политика немного стала мягче по отношению к всему белорусскому народу, потому что ну, ходят разные мнения, что Лукашенко политика диктаторская там немножко, но я считаю, что это не так, что он может быть реальным человеком, который сможет дать многое белорусскому народу, сделать Белоруссию великой и красивой страной. Вдалих політичних реформ і більш тісної співпраці з Україною, оскільки Очень хорошей экономического подъема и такой вот прям национальной бодрости, потому что ж культура нынче у всех хромает немножко. Очень бы хотелось, чтобы каждая страна ее всячески поддерживала и развивала. Для мене мрія номер один — це, ну, так, щоб дійсно Ukraine і Білорусь були якомога ближче, щоб дружба існувала між, ну, я не знаю, скільки Лукашенко там ще запроваджено те саме бути при владі, але щоб дійсно це все здійснилося. Моя мрія номер один, бо Білорусь — це супер, во! Счастья, здоровья, ну, успехов в работе, чтобы все были счастливы. Мира. Мира и здоровья. Чтобы у них было все хорошо, счастье было, чтобы нация здоровела, чтобы все было мирно, да, и чтобы мы дружили. Процвітання для їхньої держави. І робити все те, що вони роблять зараз. Мне очень нравится ваш народ. Я вас очень от души люблю. Потому что вы очень простой, добродушный. Я очень хочу, чтобы вы процветали, у вас были хорошие зарплаты, у вас было что, ну, чем накрыть стол на Новый год. Всего самого наилучшего, чтоб президент вас любил и баловал. Я би хотів побажати білорусам бути сильними, незалежними, щоб вони були людьми, які можуть відстоювати все, що їм дорого, все, що їм близько до душі, і щоб вони були такими ж добрими і чудовими людьми, як я їх знаю. У мене є знайомі білоруси, і це дуже приємні люди. З Новим роком їх бажаю. Друзья мои, мира, счастья и любви. Больше ничего. Всего вам хорошего. Спасибо. И ты скажи любви, тоже любви и мира. Salvatore, cucù, France, italiano.